Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, ene aijja kessú onorálla Rohingya koumor hátiyar dóroiya fati zedún asé, ítarar loi baza asé, endilla kessú hóbor. Yar baade Mog bagi namor Mog kuñir ókkole Arkanor mazé Rohingyar óite, Murungur óite, Kumi óite, endilla dhoilla boroilla koumore dhoilla boroilla beca beci zai zulum ókkol gorédde, iínor babote kessú hóbor asé, aró oinnainno hóbor. Aijja tarík óilde 17 tarík Disembor 2025, aijja din óilde buidbar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde, yiántu onora hoi faro, Mog bagi namor Mog kuñir ókkole endilla Arkanore kobza goijjé hoiyóre beci beci town ókkolor mazé, ziín niki Rohingya koum ek lomborot, yar baade ziín aró cóñço cóñço koum ókkol asé de asé, iínore beca beci zai zulum ókkol gorér dhoilla boroilla. Endilla yiántu kessú goto haliya foóru aijja din iínor mazé endilla ziyán niki Palawa town asé de asé, Chin State mazé eriya, buijjó né? Yiánor mazé ziín niki hodún Kumi koum ókkol asé uá, buijjó né? Kumi hoilé añára buzí Mog, Murung, Kumi hoidé uá, Kumi koum eriya, buijjó né? Endilla Kumi koum ókkolor fara fara zai baade Mog bagi ókkole dhoilla boroilla ítarare beca beci zai zulum gorér, mani mojburi ókkol gorér, ziínor zoriya niki ítarar farailla thiya manúic ókkol dái dáiyore oinno oinno hefazoti zaga ókkolor mazé zargói hoódde endilla zana giyé. Mog bagi ókkole ítarare hondilla hondilla keén keén mojburi ókkol gorédde hoódde hoilé goto guzori giyé de Novembor macor, mani eddókottu dóra dóri baade ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítara fara fara zai kempein ókkol gorér, manúic ókkolore dhoilla boroilla speech mani bácon ókkol der. Te bácon ókkol di diyóre endilla manúic ókkolor nam ókkol lor, ziín niki Kumi koum asé de asé, ítarar hotá hoiddé. Buijjó niya? Te ziyán Palawa townor mazé. Te endilla beca beci Kumi koum ókkol ziín niki asé de asé, ítara yiánor mazé razi nái, yáni Mog bagir mazé gólibolla, cámil óibolla buliyóre razi nái. Étalla buliyóre endilla Kumi koum ókkol ziín niki asé de asé, ítara nizor bafdadar dinna mani zominore fálai baade oinno oinno Indiyar mazé óite yáto Bormar decór oinno oinno zaga ókkolor mazé dárgoi din bodin en hoiyóre zanar. Bolke endilla duniyar ziín niki insaniyotor hókolla ham goré de endilla ziín activist ókkol asé de asé, ítarar torfóttun iínor babote muzammot ókkol goré de dahá zar. Endilla uggúa activist ziyán niki Palawar issue soler de asé, ehón Mog bagi ókkole ziín niki dhoilla boroilla mojburi ókkol goré de asé, iínor babote hoódde, ziín niki Kumi koum ókkol asé de asé, ítara nizor ziyán niki bafdadar dinna zomin asé, zaga asé, yiánor mazé cántir sáñte ítara mani ki nohó, zindigi guzaribálla buli kucíc gorér, lekin ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé de asé, ítara insaniyotor hélaf endilla gorib gonda manúic ókkolore, endilla maiyafuaindóre, morotfuaindóre, endilla civilian ókkolore dhoilla boroilla mojbur ókkol gorér Mog bagir mazé cámil óibolla buliyóre, ar ítara bola zuri mani bordac gorí nofarí Mog bagir mazé gólibolla toiyar nái de yíanolla buli endilla nizor fara zaga ókkol sári sári oinno mikká dágo forer. Kiyólla Mog bagi ókkolor torfóttu ítarar uore dhoilla boroilla zai zulum ókkol goré de étalla buliyóre. Te endilla already 500-or uore Kumi koum ókkol oinno zagar mazé giyé goi hoódde endilla zana giyé. Yar baade aró Mog bagi ókkolor torfóttu corot ókkol diyé de Mog bagir mazé zaiyóre training ókkol loibolla, Mog bagit gólibolla buli. Agor zodi morotfuain ódde hoódde hoilé 18 bosórottú dóra dóri 45 bosóror dormiyanot, maiyafuain ódde hoilé 18 bosórottú dóra dóri 35 bosór dormiyanot. Yar baade honó uggúa maiyafua íbattú zodi gura fuain asé de hoilé, fua íba zodi 2 bosóror uore ói giyé de hoódde hoilé, ítarattú no de Mog bagir mazé góla foribó. Yáni Mog bagi ókkolor torfóttu bola zuri mojbur gorér. Te ar mocin ítara ziín niki training dibolla loi zaibó hoódde asé, Mog bagi ókkolor torfóttu loi za hoódde asé, iínor mazé 45 din hañsé hañsé ítarare mani training de hátiyaror dhoilla boroilla. Yar baade céc óile motor mocinottú Mog bagi ókkolor mani Mog bagi ókkolor mazé góli baade endilla ham gorá foribó Mog bagir fúañti miliyóre. Yar baade ere kessú manúic ókkol iínor mazé razi nái de, ítarar bútore kessú dág ói de uá, endilla adá rasta mazé Mog bagi ókkole dóri faijjé de hoódde hoilé ítarare dhoilla boroilla zai zulum gorí baade, ó Mog bagi ókkolor hátiyaror training meeting de hoódde, ére foóñsai de hoódde yó zana giyé. Te Mog bagi ókkole sirif éçe no, añárar Arkanor Mongdur uttor sáiɗe endilla zaga baza mazé ziín niki Murung ókkol asé, ítarareyó becá beci mojbur goijjé. Onora fúinno deikkó Oktoboror lastottú endilla 1500 hañsé hañsé Murung ókkol nizor fara sári, zaga sári, oinno oinno mikká dágo foijjé, ziínoré yótode Mog bagi ókkole mojbur goijjé nizor farattú mani uçí zabolla goi, yáto Mog bagir mazé gúlibolla zaga zaga fara fara zaiyóre onorare ziyán niki añí hóbor buzái diyé de asé hon Kumir hálot, endilla same to same borabor muromuri endilla goijjé diya. Te endilla ar ahírittú Mog bagi ókkole hoóde tuáñrar zanor seftir hefazoti nái, tuáñrare ARSA maribó, dóribó, en goríbó, on goríbó hoiyóre bola zuri endilla Novemboror 15 tarík foijjonto thaim diyóre Mog bagiye endilla beca beci 1500 hañsé hañsé Murungore farattú bair gorí diyé. Bair gorí di baade Mogor ziín niki dagabas midiya ókkol asé, Mog bagi ókkolor torfóttu aró duniyaré ki zanar, endilla Arkanor mazé táke de endilla sodoroine awam pablik ókkole ARSAr dore ARSAye mar de, dóri loi zar de, engor de, ongor de, enor zoriya dar goiyen hoiyóre duniyar muntu propaganda ókkol nelaiye already onora fúinno de asé. Yáni Mog bagi ókkole Arkanore endilla kobza goijjón hoi baade, Mongdu Busidong endilla zaga baza ziín town ókkol goijjé eriya, iínor mazé cóñço cóñço koum ókkolore beca beci zulum gorer. Ar ziín niki Rohingya koum asé de asé, iínor bútore yó kessúre yar age bola zuri goijjé beca beci Mog bagi ókkole. Ze tará niki bola zuri za foillé yó, fisóttu ziín niki gairot ala Rohingya asé, iín bekkún dáiye goi, kessú Bangladesh dáiye goi, kessú India dáiye goi, kessú Malaysia, Thailand zaga ba zagat. Te ehóno asé Mog bagir mazé beca beci Rohingya. Ére zodi diyan di saádde hoilé decór bútottu Rohingya ókkole hoódde motafe cótkara 90 percent, 98 percent Rohingya ziín niki Mog bagit asé de asé. Buijjó niya? Iínor bútore nizor kúciye giyé de, nizor mani Mog bagir ziyán niki Mog bagir bahol asé, bahol berai baade pawar faibolla, táke Mog bagir pawar loiyóre nizor koumore zulum goríbolla ódode. Rohingya ókkole uniform finiyóre hono ódode hono Mogore kessú goredde nái, gorí faribó diyo nái, no goríbo. Ódode ziín niki mozlum zulum háiya koum ókkol asé de asé, iínore eddíkkattú military goijjé, Mog bagiye goijjé, Moge goijjé. Yar baade ehón mili zuli Mog bagi loiyóre Rohingya koum loiyóre endilla goríyore zulum gorer. Onora kessú endilla social media mazé video tidiyo deikká de táiba, aijja hoyek din age, ze tarare niki ham gosái de ARSA loiyóre baza así hoiyóre honikare zulum no goijjum hoi roila roila. Kuran Córif Turan Córif matá uore loiyóre hoódde. Buijjó né, iín Rohingya koumor hoódde, iín ze tará niki Allare mane de asé. Buijjó né, ítarare sone haçe de. Buijjó niya? Te ítara duniyar muntu drama goríbo de, mani ene goijjum, one no goijjum, lekin ítarar target óilde Rohingya koumore Arkanottú taba gorí felon. Buijjó niya? Mog bagiye goille goille, yáto Rohingya koumore to goraile gorailo, zenen Rohingya koumor uore uwa foredde hoiyóre. Yar baade ar eddíkkattú Rohingya koumor ziín niki freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army asé de asé, íba óite endilla aró Rohingya koumor oinno oinno aró kessú uggúa duwa party asé, ze tará niki, mani yekinor sáte onora biccác goró no goró, zendilla ók, mehénnot gorédde dehá zar eddíkkattú aró uggúa duwa party, añí nam no dórir, cóñço cóñço guri guri. Te iínor babote kessú Rohingya ókkolor torfóttu ítarar mojburir hálot ókkol buzádde dehá zar. Ziín niki Rohingya koumor hátiyar dóriya party ókkol asé de asé, ítara ziín niki struggle ókkol gorédde asé foittó din, din rait, buijjó niya? Kessú thaimor mazé ítara gúnzai faille, ar kessú thaimor mazé ítara gúnzai no farer, buijjó niya? Te endilla izi bizi jongolor mazé, tarattú endilla hál hañsar mazé, endilla remote area ókkolor mazé zindigi guzara forer. Kiyólla gorédde gún mehénnot ín bekkún Rohingya koumor hókolla, right olla buli óre. Buzí faijjó niya? Te yar baade Rohingya koumor bútore kessú maincé ítarar mehénnotore zani fari baade yó, buijjó niya? Nái fan, no gorér fan, endilla nozor andaz gorí baade ítarar nam háraf goríbolla kucíc gorér. Yar baade ze tará niki ítarar nam háraf goríbolla kucíc gorédde asé, moc íine oinno oinno zagar mazé, buijjó niya, endilla mozar zindigi ókkol guzarer, buijjó niya, luxury zindigi ókkol guzarer, buijjó niya ziya? Toi ehónor thaimor mazé ítara ziín niki gorédde asé, ítarattú endilla corom lagon sain hoiyóre dhoilla boroilla bout kessú endilla eçé hoódde dehá zar social media mazé lekí lekí ar kessú awas diyóre. Buijjó né, Rohingyar ziín niki freedom fighter ókkol asé de asé, ítarattú aró endilla furafuri hána nai, ítarattú nizor koumolla zetará mehénnot gorédde asé izi bizi jongolor mazé. Buijjó niya? Yar baade endilla ek dinor mazé kobi kabar ek thaimot de bát háiyóre ítarattú zindigi guzara foredde endilla asé. Yar baade ítarattú háibolla buli óre saf sutara faní uddúa no fa, bas thaimor mazé kiyólla ze zagar mazé ítara táke de asé, yar mazé tákile tákilo, no tákile nai, endilla hálot. Yar baade ar kobi kabar ítarattú uaicca thaim guzara foredde yó asé. Buijjó niya? Yar baade ocánti perecani hálotor mazé ódode ítara mani Rohingya koumor azadi hók right olla buli óre ítarar mehénnotore jari gorí óre solai loi zar. Yar baade ar ítarattú endilla furafuri mani, hosuwar fucák nai, yani ítarattú finíbolla bóli fucák nái. Yar baade endilla cítkalor thaim, buijjó né, añára tuáñra gorom mozar mozar cúndor cúndor gorom bazu ókkol loiyóre, kombol ókkol berai berai cúndor goríyore mozar gúm zair. Lekin ítara izi bizi zongolor mazé zukoré hábai, fukoré hábai, honó kessú sára bas koi hábar endilla goríyore dó zindigi guzaredde asé. Buijjó né, mucáre hábai, fukoré hábai, zukoré hábai, dhoilla borilla januaror dormiyanor mazé hótornak, hótornak. Toi inor babote aró bout kessú ítarar torfóttu hoiyé dé dahá giyé. Toi yar baade endilla aró ziín niki Rohingya koumor bútore endilla báiyain ókkol ham gorédde asé, ítarattú sóiyi dhaktor nái, ítarattú elac nái sóiyi, buijjó né, ar honó sefti sikiuriti nái. Yar baade yó Rohingya koumor azadilla bóli ítara hoto kisímor mehénnot kucíc ókkol gorér. Buijjó né, inor babote aró ítara beca beci eçé social mediar mazé añí dui tin zaga mazé dekkí dé Rohingya koumor dorod loi endilla lekaleki gorédde dahá zar. Hás gorí waki saá din hoilé diyan di yián sóiyi yó. Lekin kessú Rohingya koume ítarare na dua gorér, modot gorér, kessú no gorér, hámica tarár burai, hámica tarár burai goré diyó dahá zar. Toi ítarare hoódde eriya mani tuáñrattú córom lagon sa, tuáñra nize mozar zindigi guzaror, lekin ítara yó sai, ze tará niki izi bizi zongolor mazé asé, ta asé, ítara yó bekkúnor dhoilla faitto. Lekin ítara aijja Rohingya koumor azadilla bóliyore oinno zagar mazé izi bizi zongolor mazé zaiyóre zindigi guzarer. Hondilla hondilla duk tokolifot. Eddikkattú Mog bagi ducmon, ar eddikkattú endilla Borma ducmon, ar eddikkattú Rohingyar tabbi ducmon. Buijjó né, aró hoto kisímor Mog, Boru, Samma inor bútore bout dhoilla asé. Buijjó né? Toi yar baade endilla aró izi bizi zongolor mazé dhoilla borilla januar ókkol, hótornak januar ókkol táke. Buijjó né? Añára tuáñra nizor góror mazé uddúa zodi ekká gorí zongol tongol táke, etún hoddúr hoilé fúñt gorí ar sáf gorí félai, honó háp táp goli táibo no hoiyóre eçé. Buijjó né? Te aijja ítara direct eçé zongol baade honó kessú nái, ar mura zagar mazé, murar mazé, zongolor mazé hoto kisímor januar ókkole zindigi guzare. Yar baade yó ze tará niki Allar uore towokkol goríyore, buijjó né, Allar uore acá borosa gorí giyé goi, ítarare Allaye yó to de hefazot gorér. Buijjó né, zeddúr fare eddúr ítara mehénnot kucíc gorér. En hoiyóre eçé kessú social mediar mazé lekaleki gorédde entú zana giyé. Háir bái, enóle eddúr oinno oinno hóbor hóbor loi házir ói zaibo umikatu. Assalamu alaikum.